Buenos días, tardes, noches, mis amigas, mis amigos. Estamos viendo estos animalitos. Yo sé que yo solo no estoy viendo, sino que usted también está viendo conmigo. Viendo cómo ellos luchan. Y bueno, y ahí todo cuando un animal que esté bien cuidado, eso es lo que ellos hacen. Pasa ahí luchando, ahí jugando y tranquilo. Pero también es muy mañoso también un lago, porque si no hay agua por un minuto ni 2 minutos, ya vuelve a salir. Y uno puede estar sin agua ni un día, porque entonces para todos los alambres. Pero mientras que hay agua y hay comida suficiente y pasto suficiente, más tranquilo todavía. Y mis amigos, mis amigas, si hay alguna duda, ahí me puede escribir en los comentarios y con mucho gusto yo estoy respondiendo tus comentarios. Y por último se cansaron estos muñecos, porque llevo rato de estar ahí. Más antes que yo sacara los videos están luchando ahí. Y ahí por último se cansaron. Entonces dejaron de luchar. Cuidar estos animales no es cosa fácil ni sencillo. Se puede ver o se puede decir que mira, ese trabajo sí es facilito porque no es tanta, pero se equivoca uno. Porque ellos no es como un humano que uno le dice espérese aquí hasta que yo venga, no. Ellos esperan ahorita y ahorita mañana nadie llegó, entonces ya empieza a abaratar al hambre. Y empieza a salir a donde ellos le apetezca. En los fines de semana y al principio de semana es el más duro, porque a veces no están como uno le dejó, como uno le ordenó, sino que anda en todos lados. Y además no solo eso, a veces están revueltos, entonces hay que volver a apartar y colocar otra vez y se nos va a veces el día. Y bueno, mis amigos, mis amigas, les pido a ustedes, yo no sé si haya gustado el video, pero bueno, nos vemos en el próximo video, ya que este video se acabó aquí. Y bueno, no es solo aquí, también hay más videos y vamos a estar viendo los más videos. Así que mis amigos, síguenme en mi canal y podrás disfrutar más videos.